Okay, Leit, habe die Ehre. Es geht weiter bei Ocarina of Time. Und da sin ma stehn geblieben. Bei den Goronen, oder wie die heißen. Und wenn ich mich recht entsinne, da haben ma uns letztes Lied aus dem Wald geholt. Und ich brauch da unten einen Oberkasperl. Bring mich um, du. Hinab ins Vergnügen. Den dudel ich jetzt was vor. Was möchtest denn du? Ja, schön, das weiß ich schon. Da unten hat er seine Bleme. Das ist aber der Topf da. Geht da auch was? Pass auf, da ein Türchen. Wir müssen unten rein. Da unten aus da. Okay, Chef, wie schaut's aus? Gib mir nicht was. Allerdings brauch ich dafür meine Ocarina. Und die passende Liedl. Pass auf, Ocarina auf rechts. Und den Spiel jetzt, pass auf. Die Hymne der Sonne, die brauch ich nicht. Salias Lied. Bedeutet runter, rechts, links. Dann kennt ihr aus. Alter, wo war denn runter? War da noch einer? Bumm, das war's. Ja gut, so ein großer Musiker bin ich nicht. Mit Salia? Nein, bitte bescheuert. Warum mit dir? Bin ich grad dicht oder was? Eigentlich wollt ich was vorspielen. Warte mal. Bleib vor seiner Nosen. Und, Meister, was sagst denn zu meinem Pfeifkonzert? Ich glaub, das taugt ihm. Denk, der geht ab. Und der schwang das Handbein wie ein Wahnsinniger. Oh, groovy. Ja, pass auf, Kumpel. Red net mit mir. Darunia. Was ist mit Darunia? Ich brauch den Stor. Da kriegen wir ein Gastgebergeschenk. Goronenarmband. Aha. Das heißt, jetzt kann ich diese Donnerblumen aufheben. Sehr gut. Pass auf, muss ich diesen Grip anlegen? Oder druckt er das automatisch? Schaut das aus? Nein. Pass auf. Speichern wir so. Also Kumpel, bin futt. Du, so mit die Feier. Do drin hit er a Feier. Aber kimm ich mit dem Feier bitte außer, dass des brennt? Alla, weg mit der Nuss, her mit dem Steckerl. Aber bin ich so schnell? Von hinten bis do vierer? Höchstwahrscheinlich, oder? Oh Gott. Wobei, so, des geht. Mer muss a bissel flotter sei. Alla, brenne dut's. Link etwas hurtig. Alla, brennt do rum. Do brennt er. Do kriegen mer e Belohnung. Aha, seht ihr des? Ja, pass auf, do hat er de Suppentopf. Des sin meine Steckerl. Wenn die futt sin, dann hab ich e Problem. Oha. Alter, do rumpelt's. Was is denn do? Der Goronenladen. Do sin mer mol, was hast denn du? So, Bömbchen, die kriegen mer natürlich net, gell? Mir fehlt die Taschen. Die Goronenrüstung für 200 Rubine. Super, die Pfeife. Ja, des Gute is, ich kann grad 99 getragen. Pass auf. Nemme kann ich's net. Des is wieder der Topf do. Kann mer den sprengen? Des is, do war doch e Deckel drauf, oder? Der wird offert. Du, so, ich geh mit dem Feier drauf, ja? Kann des sei? Möcht ich probieren. Oh, Scheiße. Also geh dort. Also geh dort, mer muss grad flott sei. Oh, Scheiße, schie. Genau vor der Nosen. Komm, ich probier's noch. Also bin ich gleich blank. Meine Steckerl. Jawohl. pfeift schon wieder. Hat er das gehört? Pfeift da hinten. Wart einmal, kann ich da? Mit der Bombe des Vertrauens. Aha. Das ist immer so lieb, wieso da hinten? Verlorene Wälder. Da komm ich da raus. Aber da wollt ich, wart einmal. Da ist mir aufgefallen. Da hab ich was vergessen. Pass auf, wo muss ich jetzt hin? Da pfeifen se. Was bringt dir das? Weil kein Schwanz. Pass auf. Du, die Goronen geht um mich. Kokiri? Wart einmal, das Labyrinth, da wollt ich um mich. Pass auf, da war ich auch schon mal. Aber dann. Das ist das Labyrinth. Die verfluchte. Ja, Kumpel, nimm mir Pfeif, dass ich die Ecken. Oh, Scheiße, wart einmal. Ich hab Pech gehabt. Was passiert rechts? Hey, da sind wir. Und so im Aufgefallen, da oben war eine Leiter. Da bin ich gar nicht runtermarschiert. Da bin ich natürlich gekonnt vorbeimarschiert. Ich Profi. Du, geh du rein, komm doch. Der Rotbur. Ein bisschen des Wahnsinns. Ja, hast du doch. Pass auf, die Leiter war wo? So, den hab ich da erschnitzelt. Okay, Mann, leg das. Da ist eine Leiter. Was gibt's da drunten? Bei der Loch. Was bringt dir das? Aha, en Feenbrunnen. Das is immer so e Loch, war doch in Dinger, oder? In Kakariko. Wenn mich nit teisch. Und was bringt dir das? Keine Goodies? Grad e bissel Energie oder was? Scheiße. Ja gut, vielleicht kann ich's eifangen, oder? Wenn ich e Klartl hätt. Aber Klartl führ ich nit mit mir. Im Moment noch nit. Freunde, umrum. Ja, mir sin wieder zurück zu den Goronen. Im Grunde wollt ich grad wissen, was da unten war. Das is grad die Frage, wo waren die Goronen? Wart einmal, mir schauen mal durch. So, dann gehn mir wieder bei Kokiri raus. Das is mir da. Hey man, ich komm her. Mit der Pfeiferei. Na, wart einmal. Das war doch runter, rechts, links, oder? Haben wir gesagt. Ja gut, ich will meine Tasten, gell? Ja, pass auf, du Kasperl. Was sagt jetzt? Futter das? Wir sollten Freunde werden. Aha, ein Herzteil. Bei vier Teilen kriegen einen Container. Ich mein, besser als gar nix. Aber die Goronen, wo waren denn die? Ich glaub, die waren da rum, oder? Jawohl. Okay, Burm. Dann hätt ich das Problem schon mal gelöst. Also, kann man da eine Bombe reinschmeißen. Aber ich bin so weit. Von da hinten bis hier. Mit einer Bombe. Oder muss ich da hier nach oben, ha? Weil ich von oben besser triff. Oder die da. Bei de Wonderbomben? Eher nit, oder? Un einspringen is aa nit drin. Bei de, die Pfeife zu stoppen. Oha. Gefährlicher Bruder. Mit Donnerblumen stoppen. Do drunne san welche. Do geht er drum. Der Wichs. Des Hirn. Hat er mich do gedroschen. Bei de Rubine brauch ich gar nix. Brauch ich de größere Taschen. Grad die Frag is, bin ich do rum? Vorsicht, e Bombe. Un ihr do. Denkt ihr des? Von do aus, do schmeißen. Ey, fix. Geht des? Do wird der Link zum Bomberman. Pass auf, Rumpeldutz. Was gibt's denn unten? Ja, toll. Pass auf, gleich mal speichern. Die Schreiter scheitern. Vorbei geht's. Bei der Nosedil. Aber so viel länger sollte der Weg nimmer sei. Ja, wer is do? Das is mein Kumpel, die tut der Picker. Ein Rubin, den raub ich da. Aa wenn ich ihn nit brauch. Was wollst denn du? Ja, toll, du. Hab ich grad dahinter gewurschtelt. Damit ich weiß, dass ich arbeit, die Pfeife. Nirgendwo da gibt's den großen Schatz. Ja gut, das kann dauern. Ich glaub, den muss ich frühzeitig platzieren, gell? Alter, mein Weg nach oben. Oh, Scheiße. Wart einmal. Da bleibst du im Oben, gell? Wegen der exzellenten Kameraführung. Pass auf, Blindgänger. Und wie schaut's aus? Sitzt der? Sitzt net. Wo kommt der daneben? Ja gut, die Bombe muss ich frühzeitig vor ihm platzieren, gell? Und wenn ich einihalt, dann muss sie explodieren. Und dann mach ich halt die nauf. Badabum, zwischenspeichern und ab geht's. Scheiße, wart einmal. Ich wollt immer seine roten Draht. Das war nix. Bei Fuß. Scheiße. Ihr müsst ein bissel warten. Aha, hätte das. Warte, jetzt ist Schluss damit. Der Rumkuglerei. Ja, toll, die dumme Sau. Ich wollt, dass ich irgendwas krieg. Aber womit hau ich ab? Der reicht doch net. Denn wir wollten ja auf den Donnerberg. Wolltest du was? Nein. Alter, wo bist du? Geh nochmal. Aber da hinten war da was, oder? Kann das sein? So schön. Da hinten ist ein Türchen. Wo ist das hinten? Speicher mal. Ja, wir müssen die allerdings da oben marschieren. Oh Gott. Bumm. Mit Gefühl. Wenn du schon die Schnellspeicher hast, musst du nutzen. Und zwar eiskalt.